Salatu ve selamu ala Resulina ve Nebiyina Muhammedin ve alihi ve ashabi ve etba'i ecmaîn. Dersa me Kitab-ül Itqî Şerha Minhacê Mehelî. Men. Itq mana azakirin e. Men. Min me'nel i'taq. Itq eteqeyî, eteqewî ye, eteqe ye esasen. Eteqe yu'tiku i'taq. Welew itq azakirin bi mana itq azbûn e ama bi mana azakirin e. Me li ser xwe ve aza nake. Erê. Ne were? Erê erê. İnnemâ yasihhu ancak itq sahîhen min mutlaqi tasarruf. Ê ku teserrufatiya wî mutlaq be yanî ku qeydlî nîn be, geçerlî be yanî. Fela yasihhu itq min sabiyyin, sabîkî bi cem eqlê xwe aza kir, we mecnûnîn dîn, we sefîhîn bêeqil, we yasihhu min zimmiyyin we herbiyyin, zimmî ê xiristiyanê nava me ya herbî bi cem eqlê aza kir dibe. Çimkî teserrufatiya wî mutlaq e. Ha ne mutlaq e belê. Teserrufa wan mutlaq e. Ava zimmî û herbîyê mutlaq e. A sefîyê, sebîyê, mecnûnê ne mutlaq e. Erê. Ve yesihhu te'lîqu te'lîqa itqî bi sifetin, sifetekê. Yanî bêje kî ku lawê min filan derê were û yaxud filan îşê min awa bibe tu azad î. Belê. Ve îdafetuhu îlâ cuzîn, nîvê te aza kir, destê te aza kir, milê te aza kir, cuzî şayê kerrub'î mesela, çaryeka te. Ew muayyenîn kelyedî mînerreqîqî, mesela ji ebdê bên destê te aza kir. Feyu'tequ kulluhu def'eten ew sîrayeten. Doğru mu? Belê, feyu'tequ kulluhu def'eten ew sîrayeten. Ya tev di azakirinê carekî û ya xwe jî ku got destê te bi sîreta destê te re bal bedena ê tiştî. Men. Wecanî du wecî tê de ne, ya def'etene me sîrayetenê ew. We sewan el mûsîr û xeyru. Men. Çi zengîn çi feqîr aza kir aza dibe ya. Men. We serîh û serîhê itqê tehrîrun we î'taqun we keda wekî tehrîr û î'taqun e fekku reqebetî, vekirina sîlasa. Çima lî wurûdî ji bo wurûda fekku reqebetîn fil Quranî hat. Fekku reqebetin ew ît'amun fî yewmîn zî mesxebetîn divê ya. Wesanî wekeza fekku reqebetîn fil asah divê ya. Qarşî sanî asahê ew kînayet e. Fekku reqebetîn kînayet e. Çima? Li îstîmalî fi xeyrîl itq. Di xeyrî itqê de tê qulaniştînê ê o zeman ku bê fekku reqebetîn dibe kînayet. Ve zahirun ennel murade es-siyagul müştemiletu alel müşteqat. Yanî sadece ma sê lafza nîn. Ew sîxê müştemilê ser müşteqatê vana çi vana çê Mînadil elfaz van lafza. Nehu misala wî ente hurrun, ente muherrer, eherrertuke, atîqun, mu'tiqun, mu'tequn, a'tetuke, fekîkun. Ne were? Ew fekîku reqebetî, ew ente fekîku reqebetî îlâ axirî. Min. Min. Ve lâ yahtâcu serîhu îlâ niyetîn. Yanî serahaten got tu azad dikî yanî îcabî niyetê nake. Ve yahtâcu îleyha kînayet. Ê kînayet be îhtiyacî ba niyetê be. Min. Ve yek kînayet lâ milke lî aleyke. Min. Milkiyeta min ser te tune yanî tu azad î. Ya xwe jî teselluta min ser te tune. Min. La sultane ey lî aleyke. La sebîle ey lî aleyke. Min. La xidmete lî aleyke. Min. Ente saîbetun. Ne var e? Min. Tu saîbe yî yanî hêla ku berî çêrê didin ya. Yanî ew weka ku tu bi xwe diçêrî, tu bi yanî tu bi serê xwe yî. Yanî tu berdayî ha. Ha. Ente mewlaye tu mezinê min î. Weya got ente mewlaye tu kolê min î. İştiraki Mevlaya beynel atîqî vel mu'tiq. Ji etîqê re jî Mewla tê gotinê, ji mu'tiqê re jî Mewla tê gotinê. Ve keda wekî vî kullu sarîhîn ew kînayetîn ew kînayetîn li telaq. Kullê sarîh ya kînayetê ji telaqê re. Ey kînayetun huna fî ma huwa salihun fî tiştê ku salih e ji bo telaqê re tu dayî salih e. Çimkî telaq jî weke mana berdanê belê. Kînayetun ew î sarîh. Bi xilafî qewlî li ebdî i'tedê ew îstebra'ê rehmekê ya nabe. Çawa ji ebd re wisa dibê? Yanî vana naba. Vana telaq çê dibe ama vana nabe. Ha, e rabe nabe. Rast e. Çimkî vana, vana lafzê pîrekê ne ji ebdê re nabe. Ji ebdê re nabe. Men. Ebd çi ye? Ê we we i'tedî i'tedî we istebreî rehmekî we newel itqe fe innehu la yunfezu. Ve newel itqe fe innehu la yunfezu. Tamam. Ve qewlu li ebdî ente hurretun bêje. Zemîr bi lafzê müennes a. Ve li emetî ente hurrun. Ente hurrun ente. Ente hurrun. Sarîhun. Sarîhun. Wela esere lil xetayî fi tezkîrî we tenîs. Tezkîrî we tenîs. Tişkî na. Bele. Welew qala eteqtu îleyke ew xeyyertuke we newa tefwîd el itqî îleyh fe'eteqe nefsehu fil meclisî utiqe. Tamam. Bêje min ta eteqtu îleyk eteqtuke îleyke. Erê. Me azakirina te sparta te. Erê. Ê me me ji pîrekê re wisa diwa tê azakirin. Eynî wisa ye. Weya min te te bi kêfa xwe kir. Me te serbest kir. Yanî meqseda yê ku newa tefwîd el itqî îleyhî be vel ebdê ve fe'ateqe nefsehu wî jî xwe azad kir fîl meclîsî utiqe. Tamam. Here. Ve fî rawdetî ke asliha bedelel meclîsî ke asliha el hal bedel meclîs. El hal, yanî el hal û yanî fîl hal a. Fe'ateqe nefsehu fîl hal. El hal, belê. Ne gote fîl meclîsî, gote fîl hal utiqe. Tamam. Ew qale e'teqtuke ala elfin ew ente hurrun ala elfin feqebile fîl hal kema fî rewdetî wekî ku di rewdê de jî heye ke asliya ew qale lehu l'ebdu e'tiqnî ala elfin feecabehu utiqe fîl hal ve lezimehu biselas. Xweş ha tamam. Welezîmehu l'elf biselas bi hesima. Belê. Welew qale bi'tuke nefseke bielfin min te firote te bi hezarî feqale îştereytu Femezheb sihhetul bey'. Tamam. Ve yu'tequ fil hal ve aleyhi elfin. Xweş. Here heta. Wel wila'u li seyyidihi û welîtî jî ji seyîdê wî re. Wila ji seyîdê re ye. E, yanî ku wexta pera ji wî azad bike welîtî seyîdê re sibê bimire, warisê wî tune bi malê wî seyîdê wî re. Tamam, xweş. Ve neqele Rebî'u qewlen esbetehu ba'dun dûne ba'din ennehu lâ yeslihu fefîhi terîqan. Yanî hinga gotiye dibe hinga gotiye nabe. Belê. Welew qale li hamilîn, carîka hamîla re bê e'teqtu kê ew e'teqtu kê dûne hemdekê utiqa. A, rast. Liennehu kel cuzî mînha. Çima? Liennehu hemil kel cuzî mînha. Tamam. Ve li quwwetil itqî lem yuqbel lem yebqel fî saniyetî. Li hamil e'teqtu kê dûne hemdekê. Bak tevî ku dibê dûne hemdekê dîsa hemil azad dibe ji bo ku quweta itqê heye. Ew ji perçekî jê ye. Ya tu vê min te aza kir destê te xaric ê nabe destê wî dişa. Belê. Destê bûdiya. Welew qale e'teqtuki dûne hemdek. Tamam. Yanî min te aza kir ema hemla te ji îskê te na. Belê. عتق لأنه كالجزء منها. Tamam. ولقوة العتق لم يبطل في الثانية لإيكو بيع حسد دون حمدك دون بطال نابه بخلاف البيع فيها بيع تفروض حملة تنافر شق اشتناب Me. أو لا. Me. ولو اعتقه أي الحملة اتفاق حملة آباكني دون هاجرنا يا ها ایجاد ولو بیجا اعتقه لما هدج اتفاق اجتناب. از اونم ایجاد بیجا از حمله تنه آزاد کم. ایجاد چاقی حمل تنه آزاد که اما پیره یعنی او دیوی آزاد آبا. ولو اعتقه ما اتفاق اتفاق. بله. بخلاف البيع في المسألتين فيبطل كما. او چاقی یعنی او بیع بطاله بله. بطالة يعني تنفروش حملة حملة تنفروش تناقض تناقض. صنع بله. لا بله. ولو كانت لرجل والحمل لآخر جاري يكي حمل يكي ترى لم يعتق أحدهما بعتق الآخر يكي أعظم كي كان. بله. وفي روضة وصية أواخر الباب في فتاوى قاضي الحسين أنه قال لجاريتي لو قال لجاريتي وحملها مضغة. تمام. أعتقت مضغتك كان له. شما؟ Evet. شما لأن إحتاق ما لم ينفخ فيه الروح لا يصح. تمام خوش. ها. وإذا كان بينهما عبد بين الدمر فأعتق أحدهما كله قمت تبعضك أو نصيبه بتخ نصيبه. بجد تب بجد نيدي. پارا ویتنی. پارا خیلی خونه کار آزاد کن. فإن كان محسنا بجد عذابه بقي الباقي لشريكه وإلا بجد تتبعضك سرى إليه شباب كذبا أو إلى ما أيسر به يتشبه ما يبقى به. شو يعني؟ بدي أبدأ عبدك حسب. تمام. هذه جنيه باراوية بنت تاو آزاد وخواتها بيها بسدو بيجي بده. بسدي راتنا قاندي بسدو بيجي بده. بخاصة بسدو بيجي وي. يعني بدي أعطيك قاندي بسدو بيجي بده. يعني. تمام خوش هرب. وعليه قيمة ذلك يوم الاعتاق يفتك بأذاكن قال سدو بيجي مريم. تمام. وتقع الصراعة بنفس الاعتاق. Evet. Yani وقتا كقوم تذاكر بنفس هذاكرني اعتقاء اعتاق شد. تمام. وفي قول إن دفعها تدعى. وفي قول بأداء القيمة. بالاعتاق. تمام. باعتاقها. نعم. وإن لم يدفعها ندى بان أنه لم يحدث الأصل. لم يحدث لم يعتق. نعم. نعم. الأصل في ذلك حديث الشيخين حديث مسلم مقدم مثلا أذكره حتى حتى خبرنا ما متشكل حديث ناني. من اعتق شركا له في عبد يكي أرتاقك يبد عبد أرتاقك أرتاقك يبد عبدك وكان له مال ومال مش جابه يبلغ ثمن العبد إجاب دير عبد قوم العبد عليه قوم عليه العبد قوم العبد عليه قيمة عدل. سيدة قوم العبد عليه قيمة عدل. قيمة عدل. ها؟ عدل كيف قيمة؟ قيمة عدل يعني من أفلين نشره. وقوم العبد عليه قيمة عدل فأعطى شركاءه حصصا. وأطلق عليه العبد. وإلا فقد أطلق منه ما أطلق ما عتق. Qewweme, quwwime el-ebdu aleyhi qîmete adlin, bi qîmetê adilekî, fe'ata şurekâehu hisesehum. Tu dibêjim wisa manekî eva dibe. Quwwime aleyhi qîmetu adlin, qîmetê evê weke wê. Ve yaxud de qewweme aleyhi qîmeten adlun, yekê adilê wê. Ser yeka tu binêrin. Îbaret çawa ye ka dibe? Mela Kerîm xêr hatî. Baş. Hemdullah. Kîtab li ba te heye kîtab? He? Mela Kerîm. Alo. Kîtab nîne wala ew kawê hew teşmine bişe baş bû. Ez ji te bavêjim deqekî bise. Hebû de yekî weka wî çiqas ser gorî yanî mesela ji xwe nîvê wî ye ya nîvê mayî değera wî çiqas e ev gorî wê değerê wî pereyî bide temamî tê azad kirin. Îbare çawa ye îbare? Îbare ewa ye. قوم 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 العبد عليه قيمة عدل فأعطى شركاءه حصصهم وعتق عليه. جزاک الله خیرا. Erê. وإلا فقد عتق منه ما عتق. Sadece tiştê ku ava kiriye ew a. Tamam. Sedê mala Evkerîm sahîfe 703 ye. Belê. Belê can. Kerem ke. ويقاس الموسر ببعض الباقي على الموسر بكاف السراية إليه. Na na bi kullihi fi sirayeti ileyhi. Bi kafetî nîne ama. Erê kullî û kafetî yek e? Belê. Am kafiye lacda binere. Wala bi amda dijî bi kafi sirayet. E kafî be tamam. De bêj. Bêj ez wan bêj. ويقاس الموسر tê qiyaskirin ê zengîn neme got ku zengîn be tev tê avek. Tamam. Îca ku em venin hinkî kare hinkî bide hinkî nede a mesele serî. Tamam. ويقاس الموسر ببعض الباقي مسر ببعض على المسر بكاف السراية إليه. إيه مسر بتمام السراية قندي وي ضرب بالغ. Çawa yanî? Mesela li ewil me got kî yê pêşî û mêrik got me ebdê ada kir eger malî hebe tev tê ada kir. Îca yek heye malî heye ema bi qandî pereyê tev tune. Tamam. A wê gavê îca wiya çawa dibe? A wê gavê we yuqasil musiru bi ba'dil malî ê ku musirê bi ba'dê male bi ba'dil baqî îca tê qiyaskirinê li ser çi? Alel musirî bi kafî sîrayetî. Ser musirê ku temamî malî pir e quweta wî heye sewa ew tev azad bû îca ev yê jî bi qandî quweta wî tê azad kirin. Bi qandî quweta wî tê azad kirin. Yanî mesela tê wekî meselana pêşiya viya me got kî em Ya ama divê bî sîrayetî îleyhî ez zonan. Yanî mesela evê ku malî wî hebe sîrayet dike. Divê evê ku malî wî tune be jî ew jî tê qiyaskirin yanî ew jî sîrayet dike. Yanî nîvê evdê were azadkirin tev tê. Ê ku bi qandî malî were azadkirin ji xwe temam e. Ew weka Mûsilê ye. Mesela deqêk usta çi dibêje. A pêşî de got kî ku mesela te got ebdên tev eb tev azad û tu ev eb ortaxlî ye. Eger malê te hebe ew ê deheb merivkî edda wî değera wî ya mayî çiqas e dê değera wî bidî tev azad. Wîlayet beş bena. Ama malê te heye bi qandî tevî tune. Ebd dike hezarî malê te heye 250, nîvî jî ê te ye, nîvî azad be dê 250 jî bidî sisiya didu azad. Seyda me berê derbas kir, me got ku ebd nîvî were azadkirin tev tê azadkirin. Nîvî mîvî tune. Ha ev ya jî ana li ser wî divê a. Divê we yuqasu el-musilu bi ba'dil baqî alel musili bi kullî. Yanî evê ku musirê bi hindikî be jî tê qiyaskirin li ser evê bi kullî. Yanî çi? Fî sîrayetî îleyhî. Sîrayetê bal va dika. Yanî erd tev tê azad. Eviya wî nabê. Sabir bike. Pêşiya viya eviya hebû. Bak. Fe în kâne mu'siren beqiyel bâqî li şerîkî. Tamam. Ku min tev azad kir, mêrik feqîr be, ê mayî ji xwedî hevalî wî re dimîne. Ve îlla sera îleyhî, bak sera îleyhî bi bal baqiyê va, ew îla ma eysere bîhî. Bi de a aviya ye. Ew îla Tamam. ma Ew eysere. çû, çû. Eviya tişkî farqlî dibe ya. Eviya ji wî farqlî dibe. Em wî fehm kir. Viya divê. Ev ê ku mûsir be, malê wî sîrayet dike, eynî weka wî ê ku mûsirê bi baqiyê be, yanî bi nîvî wî be jî, ew jî sîrayet dike weka mûsirê kullî a. Sîrayetê de, di sîrayetê de. Dîqet bike, Ve yuqasul mûsiru bi ba'dil baqî. Mesela bi temamî nîne. Mûsirê bi hinkî ye. Ha, mûsirê bi hinkî tê qiyaskirin. Yanî Em bêjin, ferz bikin, Baxî 500 kağıd e, Mûsilê bi 250 kağıd e. Ev ye jî tê qiyaskirinê elel Mûsilî bi kafî sîrayet. Ê ku Mûsilê bi temamê sîrayet yanî bi zengînê tê qiyaskirinê bi welê va yanî bi çi diçe ev ye jî bi qandî zengîniya xwe Ew jî besra 250 ew qandî 250 dijî azad a mesele diya ye. Ez olan weqî weqîle la yesrî ev weqîle ya dike çi? Tu tu. Weqîle la yesrî hey sîratê van zêdeyê van nake. Heqê wî zêde be çimkî tam berê wî yê ku tam bibe azad tune ye. Îxtîsasen alel waridî fil hedîs, îxtîsar li ser waridê di hedîsê de. Hedîsê gotiye ku hebe tev zengîn, tev azad dibe, ku tune be nabêje hedîs nîvî azad dibe. Tamam. Kerem kir. Belê kerem kir. Ol. Devam kir. Mela Kerîm te te dîtiye ciyê me? Alo. Sida min cî dîtiye hat ji min re temam. Tamam. De kerem kes nê mawî kerem kî. Ve îstiladu ehadî şerîkeynî el musrî yesrî ve aleyhî qîmetu nesîbî şerîkî. Tamam. Eger bê di orta du heva de carîkî heye. Ji wan her du şirîka yekê rabû vê anêka geran hemle sebî wê çêbû. Fam ev ya sîrayet dike bi bal ê din re jî û eleyh li ser wî mêrikî ye qîmet û nesîbî şerîkî çimkî ev jinik dikeve wexta ku welî wê wê hamîle bike ev jinika nika dibe çi dibe dibe ku welî bimire azad dibe. Îca ê pekî eva ortaxlî ye yekî ji wan her du ortaxa wê kire Ummul Weled. Ê ku kire Ummul Weled gere mecbûrî wila re heqê para hevalê xwe bidê kê çimkî temamînen a ticarî ji wî re dike. Mene. Oldu ya. Mene. Ve îstiladu ehadî şerîkeynî el-musirî yesrî ve aleyhî qîmetu nesîbîl şerîkîhî ve hissetîhî min mehrî mislîn. Tamam. Û ji mehrî mişê bide. Qanî mehrî miş de wê çi? Mene. Ve tecril eqwalu fî husûlî weqtî sîrayetî. Fî weqtî husûlî. Seyda, fî husûlî weqtî nîne, fî weqtî husûlî sîrayetî. Ve tecril eqwalu fî husûlî weqtî sîrayetî. Amin fî weqtî husûlî sîrayetî. Fî weqtî husûlî sîrayetî. Ê nizam kî ya rast e? Nifaq tune el eys. Ê to. Fe'alel ewwelî we salis la tecîbu qîmetu hissetihi minel weledî we ale sanî tecîb. Belê. Di ser qewlê ewwil û salis qîmetê la tecîbu qîmetu hissetihi ê ku wê dike mustewlîde di serê ne wacib e qîmetu hissetihi hissê wî minel weledî paya wî ji weledê ne wacib e di ser. Çünkü ev weled ji mêr e yani. He. Yani heqê wî nayê dayîn. Heqê, heqê. Sadece perîtiya wî tê dayînê tamam. Erê. Ve ale sanî tercîh wê qîmetê wî jî bide. Me. Yanî di vir de du qewl hene, sê qewl hene. Li qewlekî jî, li qewlê ewel û sisiya ew ê heqê sebiyê jî bide, heqê mehra, mehra wê bide û heqê sebiyê bide. Di qewlê didiya de heqê sebiyê heqê çariyê bide. Wacibe giref. Wela yesrî tedbîrun min ehedîhima lînesîbîhî lîlbaqî. Heta tedbîrê sîrayet nake ji yekî bi bal nesîbê din e tedbîr sîrayet nake. Em ê di orta me de ebdekî heye, tamam e. Te wî kire para xwe kir mudebber. Bi tedbîra te a min nave. Erê. Wela yemne'u sîrayetu deyne mustexreqîn fîl azhar. Mene. Sîrayet mani'ê deynê mustexreq nî, deynê mustexreqîn fîl azhar mani'ê deynê mustexreq nî. Çawa yanî? Şimdi em bêjin deynê tu deyndarî, deynê te heye û malê te heye. Ama deynê te ji malê te bêtir e. A îşte ez ku tu wî azad bikî, sîrayet dike bi mal ku malê te heye tu tevî azad bikî te te gote tu azad bî û deynê te mistexreq e û malê te heye û ew eb jî ortax e. Ev yanî ka ji sîrayetê re nehênkire. Deynê mustexriq ji sîrayetê re nehênkire. Dîsa sîrayet dike. Çima? Li nufûzî teserrufil medînî fîma biyedî fîma biyedîhî el memlûkû lehû. Çimkî teserrufa deyndarê gêçelî ye di wî mayê ku di destê wî fîma biyedîhî el memlûkî lehû tiştê ku di destê wî de ye memlûkû lehû di heqê wan memlûkû lehûyê wan de jî teserrufatiya wî gêçelî ye. Wesanî qewlê dudiya, Yeqûlu huwe fîl heqîqetî xeyrû muslim çimkî ku deyn mistexriq e ew ya dime sîretê na. Meno. Yanî bes e bije ji kolê re bê tu aza ye ama deynê wî deynê wî ji malê wî bêtir e ew sîretê bi wan kolê ve nake ancak bi xandî paya wî azad dibe tev azan nabe heqê hêz nêka nabe. Meno. Welew qale li şerîkihî l-musrî, şerîkê xwe yê zengîn re got, A'teqtu nesîbeke. Min para te aza kir. Fe aleyke qîmetu nesîbî, li ser te be qîmetê para min. Fe enkere wî jî qebûl nekir, Suddiqe bi yemînî, Sonda xwe tê tesdîqkirinê, fela yu'tequ nesîbuhu, para wî nayê avakirinê, ve yu'tequ nesîbul muddeî bi îqrarîhî, nesîbê muddeî bi îqrara wî, ew îqrar dike, dibê min para te kiriye, ji para te re yektiya wî tune, ancax para wî re yektiya wî heye, para wî tê avakirin. Aza kiriye, ji xwe azakirikî her heye. Îcar divê wê azakirina ku min kiriye, min a te kiriye. Ê ew îqrar e ku azakirinkî çêbîye. Îcar ku wextê. Ew ji para wî re geçelî. Mêrkê bijî înkar neke, înkar bike ji para wî re geçelî, ji a wî re geçelî. Aa rast, rast. Tamam. În qulna yesrî bil îhtaqî we la yesrî îla nesîbil munkerî. Eger bêjin bi îhtaqê sîrat dike ama sîrata bal nesîbê munkirê ve nake. Belê. Wela yuhtequ alel qewleynîl exîreynî te her du qewlê dawî. Ku me got sîret nake. Em dira bisekin yavo. Tu zanî em bis. Em bisekin. Çünkü serê sekinê ev sere baş. Tamam. Esabakumullahu xeyran kesîra. Wala fasl li xorê heye. Me 29 de.